Efa Gaffey dwi, a croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh yn Porthmadog! Iawn. Dyl Mei'n oer! Dyma'r cob. Dim corn y cob, dim cob y ceffil, ond y wal. Gafodd ei adeiladu gan William Madog yn 1808, a wedyn dyna sy'n nath Porthmadog gael ei eni. Lle gath y cob cael ei adeiladu i ddal y môr yn ôl. A ffwca foi, 1804, pwy sy'n meddwl i adeiladu wal? Ers dalwm, o'ch ti'n gorfod talu 5p i fynd dros y bastard thing. Ond dwan, mam ddim. Up the revolution. Dwi'n cofio diwedd fan oedd o de, ac o'na ddyn yn stopio chdi, o'n i hyd yn gofyn, o, gair oed y 5p i'r dyn. Heb adeiladu'r cob i droi'r afon glaslyn, fysa'r harbwr ddim digon tefn. Wedyn, fysa'r ddim yn gallu cael llongau ddod yn ôl ac ymlaen. Dim cob, dim port. Cob Records, siop boblogaidd iawn yn gwerthu recordia, a fanna ges i album cynta Steps fi. Tragedy. Mae yna lot o bobl enwog yn dod o Porthmadog, gennych chi Dyl Mei, dwi'n perthyn iddo fo, boi cool, boi da. Gennych chi Oes Gwynedd, gennych chi Barry Tenfoot, a.k.a. Mason Ryan, WWE, boi mwr, boi da, boi brwtyn. Person enwog arall gennych chi ydy Lawrence of Arabia, a mae o'n dod o Dermadog sydd ddim rhy bell o fama. Hefyd, gennych chi Gerall Penant a Efa Gaffey. Nath nhw adeiladu'r Heilffordd i gario llechi o Blaenau i'r harbwr. Mae'r Heilffordd a Porthmadog yn denu twristiaeth o bob man. Aia, gawmet! O, gyma'na dribbles yna fo. Mae yna ddwy'r Heilffordd efo trena stem a diesel yn mynd â chdi ar yr is, efo ochrau Gynarfon, a'r ffordd arall Festiniog i Blaenau. Dwi'n dall pam sa'ch ti eisiau mynd i Gynarfon, ond pam sa'ch ti eisiau mynd i Blaenau. Ych chi'n mynd i ddeud pa hyn di cnicht? O, come on! Yr un pwynti na fanna. Ond ar top o'n flat. Fyny ffwrna, gynnych chi Black Rock Sands a Morfa Bychan, lle mae Boy Racers yn gwneud donuts ar y traeth. Lawr Fforcwt sy'n mynd am Penrhyn Deidraeth, a gynnych chi Porthmeirion, lle y festival gorau yn y byd, festival number 6. A lawr ffwrna, gynnych chi Gricciad, sy'n fawr castell really nice. Hefyd wedyn lawr long, gynnych chi Bwllheli, sydd reit debyg i Port, ond bach mwy rough. Mae Clwb Golf Porthmadog yn Morfa Bychan a yn ôl y tenancy agreement gan y ffermwyr mae yna compo'n gorau cael ei dalu. Jyst rhag ofn i ryw anifeiliad gael hitio ryw fywch, ryw ddafad. Ond dwan, gan bod y gêm bach llai brutal, mae'n birdie sy'n cael ei hitio. O, come on! Yr un a sy'n pwyntio fyny! Cyn briliant! Crech da! Mae'n dweud croesi'r traeth, ond dwi'm yn gweld pam bod yn dweud traeth, achos does am traeth yma, dyna oeddwn i'n alw, yr ardal yma, ti'n dod lawr i traeth. A o'n i'n arfer chwarae hoci, tîm Porto yn cw, Captain Boy. Pam bod fi hyd wrth ymwyl bins? Dwi wedi bwrth ymwyl tri bin iddiw. Joio'r fflag yma, legless, jyst oedd os oeddwn ni fama ers dalwm. Goal! Back of the net! Joc, Grampel. Dyma Clwb Ffutbol Porthmadog, un o'r ei hynna a gora yn y wlad. Ac oedd Oes Gwynedd yn arfer chwarae i Dyn Port, cyn iddo fo fatha dechrau tyfu vegetables a pethau. Dwi'n mynd i wneud hyn efo sgidion. Dwi'n iddo! Gerwg i mam o'n ymwneud â drinwys. Felly, dyna chi Porthmadog. Likewch, rhannwch, subscribewch. Fel eich eto.